Leczenie bruksizmu poprzedzone wywiadem i dokładną diagnostyką stawów skroniowo-żuchwowych oraz globalną oceną postawy ciała powinno być wielokierunkowe z wykorzystaniem fizjoterapii, psychoterapii i szynoterapii. Fizjoterapia polega na technikach manualnych, które rozluźniają nadmiernie napięte mięśnie, zmniejszają odczucia bólowe i poprawiają zakres ruchomości. Odpowiednio prowadzone ćwiczenia skorygują pracę stawów skroniowo-żuchwowych, a zabiegi fizykalne zmniejszą ból i wspomogą regenerację tkanek. Psychoterapia ma na celu rozładowanie stresu i napięć psychicznych oraz naukę odreagowywania stresu w codziennym życiu. Szynoterapia polega na noszeniu szyny relaksacyjnej w celu ochrony zębów przed ścieraniem.